Y meddiant yn parhau gyda Aberafan drwy Lewis Marsh. Nawr yn newid cyfeiriad unwaith yn rhagor. Cullen, Roderick, y dwylo cyflym yma. Amddiffyn Llanymddyfri'n edrych yn drefnus fan hyn cyn Abraham sydd wedi dwyn y meddiant. Abraham yn erbyn Cullen. Heibio yw ddyn dros y llinell 10 metr. Mewn i'r dwy ar hugen. O'r ysgellwr yn cael ei lusgo i'r llawr. Yn Tio Sparrow sy'n ar ei ysgwydd. A Sparrow sy'n croesi am y cais agoriadol. Gwaith arbennig gan y porthmyn. Jack Maynard yn meisi. Yn llygadu bod yna erwe gwag nôl yng nghefen ca Aberafan. Cullen Cullen nôl yno i godi'r pwysau. Hwylo am yr ystlys bella yna. Yn dod o hyd i Ioan Hughes, y maswr. Yn troelli am i mewn, hwylo am gymorth gan ei flaenwyr. Chwistrelliad o gyflymdra gan Joe Powell mewn i'r ddwy ar hugen. Dyma pryd mae Llanymddyfri'n dod yn fyw. Yn gwrthrycio yn bwerus gan Aberafan. Mae wedi disgyn i'r capten Gage. Gage yn tynnu ddyn ac yn dod o hyd i Frankie Jones ar ei ysgwydd. Jones yn agor i gam yn cael ei gwrso gan Ned Bennett. Ond os neb yn mynd i rwystro asgellwr Aberafan. Cais hyd y ca i'r ymwelwyr. Lee Rhys yn bwydo. Edrych ar ei opsiynau. Yn dod at Hughes ar ei ysgwydd. Mae Cian Abraham yn torri fel cyllell drwy fenyn y bêl. Y bas ola i Jack Maynard. Oddi ar ei drod dde a'r cefnwr yn croesi. Llanymddyfri nôl ar y blaen. Harry Thomas yn dod o hyd i Joe Powell. Ni wedi gweld eisoes be mae olwyr Llanymddyfri gallu wneud. Tro'r blaenwyr nawr i ddangos i gwerth. Ddiffyn dewr gan Aberafan. Ond mae'r cais yn dod i Harry Thomas. Ond y diolch i gyd i'w gyd flaenwyr. Yr un yw'r dacteg, 5 metr yn bryn. Llanymddyfri yn llyfu gwefle. Ond nhw'n gwybod bod ganddyn nhw'r goruchafiaeth yn yr elfen yma yn erbyn Aberafan. A dyma nhw'n dod unwaith yn rhagor. Ar un yw'r canlyniad. Cais arall i'r bachwr Harry Thomas. Cyfle i Aberafan. Lanio un ergyd ola. Trio achub rhywbeth o'r tân yma. Del Nefo. Allan at Cullen, Felix Gilbert. Oedd ar ei drod dde, ar eilydd ganolor sy'n croesi. Ond gronyn yn rhy hwyr yw hyn i'r ymwelwyr. Buddigoliaeth gyfforddus felly i'r tîm cartre. Llanymddyfri yn casglu'r 6 phwynt. Aberafan yn gadael yn waglaw. Y sgôr terfynol o banc yr Eglwys. Llanymddyfri 30, Aberafan 14.